Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa pagpuon kan sa tong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us, repenting sincerely of our sins. We ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us, our Mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same, while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a heaven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help
us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, you are also our Mother of perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow for our sins and fidelity to the promises of our baptism. We consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves, but for Christ your Son, and that we may see Him and serve Him in others. By this humble act of consecration, dear Mother of perpetual help, we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise. I do not
stand on the shore and show you at last to me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadaw na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman, na maghanap din bulong, asin mapundukan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga naghelang,
na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo, ang gabos namang nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapay ngaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kaurasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos. Hare pagpabayai ang samuyang mga kagadan asin mga pangangaipo. Alagad danay na agawa kami, sa gabos na kahapamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagahelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angeles, asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Ernie Alamo, Vibar family, Sadile family, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Birthday blessing, dulot ni Mr. Benitez. Special na kagadan for Carmela Rodolfo, dulot kan Real and Rodolfo family. To win the competition, dulot ni Romel Abion. Special na kagadan man, dulot ni Teresa Fatima Polidario, Bing Pasano. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, for the first death anniversary of Romeo, dulot ni Sonny Boras and family. August, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, Ruby, dulot kan Sanyosa family. Federico, dulot kan Buwan family. Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Jose, dulot ni Nilfa Lee and family. Marcelino Ian, dulot ni Tess Lorete and family. All Souls in Purgatory, dulot ni Antonia Chua Uy. For the death anniversary of Cristobal, dulot kan Magdaraog family. Alaysa Cristel, dulot ni Glenda Baraga. Estrella, dulot ni Aldine and Nika. Susan, dulot kan Yu and Maravillas families. Thelma, dulot ni Antonia Chua Uy and family. Yolanda, Rogelio, dulot kan Halili family. All Souls in Purgatory,
dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pag-isumaro ka ng Espiritu Santo, mapa sa ilugabos. Asin sa imong espiritu, Maray naga sa ilugabos, mga tugang. maray na agaman po, Father. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darakon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahaga dading tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, an mga lilalang baguhon, asin ang mga binago padanayon. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Enot na babasahon ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Maabot ang panahon, olay nin kagurangnan. Ako magiging Diyos nin gabos na kapag-arakian nin Israel, asin sinda magiging sakuyang banwaan. Ini ang sabi nin kagurangnan. Ang mga tao na nakadulag sa minasbad, nakakuanin biyaya sa kadlagan. Ang Israel, naghanap nin kapahingaloan. An kagurangnan nagpahiling sa iya sa harayo na nagsabi, namumutan ta ka nindaing tapos na pagkamuot, kaya nagdadanay ang sakong pagkaherak sa saimo. Papatindugon ta ka giraray, asin tamatindog ka, o Birhen nin Israel. Dadarahon mo ang sa imong mga pandereta, asin maluwas ka sa kaibahan kan mga nag-uurugma.
Giraray magtatanom kanin ubas sa mga kabukidan nin Samaria. An mga nagtanom, magpapakinabang kan sa indang tinanom. Huli ta maabot an aldaw, na an mga bantay magkukurahaw sa bukid ni Ephraim. Tindog kamo, magturukad kita pasiring sa Sion, sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Huli ta ini ang sabi nin kagurangnan, magugma kamo dahil ki Jacob. Pagkurahaw kamo sa tingog nin kaugmahan para sa pamayo nin mga banwaan. Ipadangog nindo ang sa indong pag-umaw asin magsabi kamo. Ilinigtas nin kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga natada kan Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor ang sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Mga banwaan, himatean nindo ang tataramon nin kagurangnan. Iharubay nindo sa gabos na kapuruan. Ang nagwara ki Israel, iyuman sanaan matipon sa iya. Sa iyang aatamanon, siring sa pastor ang sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Magdurulok sinda asin mag-uumaw sa kaitaasan ni Sion. Madurulok sa pag-ako kan mga karahayan nin kagurangnan. Ang tinapay, arak, asin dana. Mga karnero asin kahayupan. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Dangan ang mga daraga mag-uurogma asin magsasarayaw sa kaugmahan. Ang mga hagbayon asin kamagurangan siring man. Ang kamundoan riribayanin kaugmahan. Rarangahon asin tatawan sinda nin kagayagayahan. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon. Sarong babaying kananeya sa runanay do, nagkurahaw sa iya. Kagurangnan aki ni David, kaheraki ako. Ang sakuyang aking daraga may demonyo. Day sinimbag ni Jesus. Kaya dinulok siya kan mga disipulo asin kinaulay, dangugaman na nagsusunod sa to asin nagkukurahaw. Sinimbag sinda ni Jesus, sinugo ako para sana sa mga nalagalag na mga karnero sa Israel. Inabot sinda kan babayi, nagsamba asin nakimaherak. Kagurangnan tabangi man ako. Si Jesus nagsimbag, bakong marhay nan mga annaan tinapay para sa mga aki, kuwao na sin ibahog sa mga ayam. Alagadan babae nagsabi, totoo kagurangnan. Alagadan mga ayam, binakakan kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa nin kagsadiri. Si Jesus nagsabi sa iya, babayi, dakulang gayuan sa imong pagtubod, mautob malugodan sa imong minamawot, sa oras na ito, naumayan ang sa iyang aki. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na aga sa indugabos mga tugang.
Nagpapadagos kita kan pagsubaybay niya to sa buhay asin pagministro ni Kristo. Asin ngunyan nadawog niya to na naglawg siya sa Tiro asin Sidon. Asin man igwang sarong babaying Kananeya na tulos-tulos nag-greet sa iya. An makangalas digdi iyo na sikat si Kristo sa lugar na ini. Enot bako ini so typical na mga Hudiyo ang naka-star. Asin man ang mga tao digdi aram or midbid si Kristo, lalong-lalo na ining babayi na Kananeya. Day man sinabi na bago pa digdi, nagmilagro na si Kristo sa Tiro asin Sidon. Pero somehow, na-recognize kan babayi an sa tuyang kagurangnan. Bako sa ng matibay na parabulong, kundi aki di David. Na-recognize kan babaying Kananeya na bako man Israelita na si Kristo hade. Ang recognition na ini na ipinagtao kan babaying Kananeya kay Kristo mas makangangalas ninhulit ang mga disipulos ni Kristo bago pa kaining tagpo na ini. Di maninda namin bidan kung si Isay talaga si Kristo. Pagkatapos ni Kristo na maglakaw duman sa danaw sa tubig, namid bidan ninda na inian aki kan Diyos. Pero pagkatapos pa sa ika-16th chapter, saka si Pedro madeklara na si Kristo iyo an Mesiyas. Pero ining baying ini, inapod si Kristo na aki ni David. Nakimaherak kay Kristo. Asin man hinagad kay Kristo, narahayon sa iyang aking babayi na nasaniban nin demonyo. So how is it possible that this woman has more insight into Jesus' identity than his disciples? She is, after all, kung i-consideran niya to, maati. Parte kan banwaan o kan komunidad na mga old enemy kan mga Hudiyo. An makangalas padigdi, an simbag ni Jesus. Pagkatapos na magdulog sa babayi sa iya, an enot na response ni Kristo, pagsilensyo. Day niya tinino sa babayi. Pero porsigido ining babayi, dangan sa kasana nakipag-dialogue kay si Kristo sa iya. And twice, pinag-explain kan sa tuyang kagurangnan, nan sa iyang mission ngaya, para duman sa mga nawawarang karnero, kan Israel. But sabihon, kadakol ko ng concerns, manunungod sa mission na ini. The house of Israel provided Jesus with enough, more than work, than a laborer could handle. So mga disipulos man, nag-iisip na tamang ay kagurangnan para sa mga Israelita dapat. Pero kaurunan na nga yata maribukon, nagpaparasunod sa tuya. Pero iyon sa nagtaong paglaom, duman sa babayi. Dinhuli, tadai siya, pinahali ni Kristo. Dahil man pinahali. Dangan ginipon niya susarong bagay na importantehon para sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ano ito? Nagluhod siya sa ampangan ni Kristo. Digdi sa Ebanghelyo ni San Mateo, an
aksyon na ini o ang gawi na ini para sa sarong hade. Anong sinasabi ko? Magirumduman nindo kan sa mga mago, duman sa infancy narrative, nagduman kay Kristo, nagluhod sinda. Na-recognize ninda na si Kristo hade. Susarong servidor, nagluhod sa pangkan hade, tangani na maghagad din kapatawaran duman sa parabola kang a repentant servant. Asin man suina ni Santiago asin ni Juan nagluhod sa ampangan ni Kristo tanganing hagadon na si San Juan asin Santiago magtukaw sa wala asin sa tuo. Pero ang pagluhod bako sa ng sign kikingship kundi saro man na recognition nin kapangyarihan. Ano man ang sinasabi ko, igwang koneksyon ang pagluhod asin ang pagmilagro ni Kristo. Sudauton, nagluhod sa ampangan ni Kristo bago niya hindi linigan. Susarong ruler na naghagadan sa iyang aki marahay nagluhod sa ampangan ni Kristo. Pagkatapos na si Kristo mabuhay liwat sa iyang mga disipulos nagluhod sa ampangan niya. Now this woman kneels before the one whom she recognized not only as having authority over temporal things but power over evil. Sinabi ni Kristo, pero ngaya, hindi pa talaga pwede. Dapat ngaya ang tinapay pinapakaon sa mga aki. Bako ngay tinataos sa mga ayam. Kung ako apo dunarong kayan, mahali na ako. But this woman kept on persevering. Maski na nga na pinagparehas ni Kristo, ang sarong hentil duman si status ki sarong ayam na pet na gustong magkaon duman sa lamesa, sinabi kay ning babayi na maski nga ni ngaya ayam kagurangnan, igwaman girare ngaya nin lugar duman sa lamesa. Maski ngaya rakdag ankwaon kan ayam na ini, sufisyente na. Kaya sabi ni Kristo, babayi, dakulaan sa imong pagtubod. Mangyari na lugod an minamawot mo, dangan narahay susayang aki. With a faith so pure, how can this woman or the request of this woman be not granted? Padabaon niya susayang aki. Kaya desperado siya na marahay ang sayang aki. Di niya inisip na makasupog susayang ginigibo na sarong Gentile, na sarong kalaban kang mga Hudiyo, na magdulok sa sarong Hudiyo. Taaram niya, nagtutubod siya, ining aki ni David na ini, iyo makakapagparahay sa iyang aki. Kaya dakulaan sa iyang pagtubod. Mas bidbid niya pa sa pagtubod, ining sa tuyang kagurangnan kay sa mga disipulos na urual daw kaiba ni Kristo. Dakulaan sa iyang pagtubod, linhulit na nagpersevere siya sa iyang paghagad sa tuyang kagurangnan. Digdi sa Diyos na nagtatao bako sana ninrakdag kundi lugar duman sa iyang bangketay. Lugodan sa tuyang pagtubod, mga tugang, maging siring sa babaying kananeyang ini. Dakula, di nagpapadaog, asin man puro.
iyo ini ang hagadon niyato sa misang ini. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa inong atang makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying pabanalain ning mga dulot, asin sa pag-aw kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, himua kami mismo dading tapos na atang. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamoot sineselebrar miyan sa iyang pagagadan, sa buhay na pagtubod di pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, inahalat at mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, dayong tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kay ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa god sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos dan sabi, magako kamugabos asin magikan kaini, tainen sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos, asin maginom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagalan mo kaguranan, ipinapamarekan niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakot na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan akwa sinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na dayong kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos do na kaugalian na nga asitang magsabi kita gabos. Aban niya mo, Ngayaang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katurinongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan idinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mangkasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katoninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Padinarauhan kita kan tandaanin katoninongan. Peace be with you, peace. Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan Pinoon, mahirami kami. Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan Pinoon, mahirami kami. Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan Pinoon, nawi kami Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Dahil tadai ko may himo, an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutnin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, uli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, meher ako na Jesus, tawan sa kalago ang daing katapusan mong tabang, maot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ina ako
Mamibi kita. Kagurang na ng tabayi kandeng tapos na tabang, ang mga binabago muhulikan na gitno na atang. Asin sa ding untok na pagsurog sa inda, pagkanigwa kasidang magkamit kandeng tapos na pagtubos. Huli ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your by people. your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who has gone toward their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.